bekkunore juju patturu turu aro kono videot. Te 11:57 bajar, 12ta seni bajile. Te iyottun mui ekko trade lom de, trade lomme olode mui iyottun trade lomme, up trend lomme de. Iyot ekko mane buyer age, buyers agon. Te iyottun mui up trend lomme, mui reason an bujei dim ekka poredi. Mui 25,000 iyebo putto entry gurim ede. Entry ittun ikko green candle ele obode. Ittun ikko green candle ele mui up trend lom. Ikko guri green candle. Mui reason an bangi dim, hette up trend lom, se reason an bangi dim. Mui hong de, bangi dongor. Market an gorette he, benne ikko trade loyong iyot, sibe mui 60, iya, target 60, mane 60% mui iye gocchong, point 60 point. Te iyot ikko trade lomme de, iyottun mui degongotte SL agonne uguredi, iyot SL agonne. Te toledi SL agon durot durot, hi SL un durot durot, hintu SL un bego pastedi guri agede. Te market an hi gocche, ta eda, SL agonne idu, idu, te eda hanja guri SL o agede idu, hanja guri. Te indi hakke hanja guri bo jebo, te dangor bo idu ejede de, market an sani gorede. Te degongotte hi, enuju dagette se, mui toledi jangor, toledi jangor, side oi market oyede, toledi jangor, toledi jangor guri, hintu siyen noi. Market an up trend oi jebode, breakout gocche, trap guribatte ebo, te manuchunore trap guribo, uguredi jebogoi. Seda. Ebe judi green candle oi de oi, mui up trend lom. Mor entry obo ikkunu. Entry oye. Iyot entry gocchong. SL debode idu. Setting SL. Te target debode. Target debode entry gocchong jemon. SL idu. Target 14 point. Idu. Iyot ikko toma momentum oye. Entry leyonge sittun degila. 10 tenga rang tui. 1:3. 1:3 rangor. 1:3. Iyot. Trading sigibar mane ole more follow goccho, subscribe goccho channel-lo. Trap trading sigei di parim. Iyen olode trap trading-ot mui entry lolung ede. Te entry hudu loyo chole, siyen olode entry loyonge Angel One-ot. Te sattan olode de donno. Mor ebo profit choler. Seller-unore sell hudu hudu age, seller-unore sell-o agede iyenit. Eda uguredi, eda uguredi, eda uguredi. Iyot, iyot, iyot. Te mor first target obode edar, eda iyot. Iyottun ekka disturb gurile guri pare, ette bile disturb guri pare, iyot ekko level eje, se level-ottun ekkena manuchunore mane entry dibar sujukko dibo de, te uguredi uguredi jebogoi. Hongotte na manuchunore ekkana ekkana somibatte dibo, somibatte dibo, lastedi purut guri uguredi jebogoi. Manuchunore sell ar jebatte sombhabona gore, hintu sell no jebo, uguredi jebo. Tumi dekko iyot hi gorer? Iyot hi gorer? Region, region. Iyot red candle, red candle nejadi tumi iyot so, green candle. Mane bullish agonne, market-tan bullish. Iben par gurile speed-e jebogoi. Stop loss-o cost-o gojani dong, di ser tenga lo, 1 tenga 60 puji, 1 tenga 55 puji, stop loss-o siyot. Market-tan jodi idu ejede oi, idu toledi ejede mui close gurim de. Ekko uguredi jebogoi. Manuchunore SL loi hede, ta toledi SL elakke sigun hede. Ekko uguredi jebar sombhabonan ekkena high agede ikkunu. Jar, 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 ei bidire age. Mui toledi jem, toledi jem hor, iyottun toledi jem hor. Te uguredi indi SL lo, iyodo SL agonne sigun handing gurinei uguredi jebogoi de. Te dega jok hi gore. Iyot SL elak sigun handing gocche. Te SL lo hedege, te mui already book guri jeyongoi, iyot book gocchonge de. Iya, 1 tenga 29 puji siyot book gocchonge mui already. Iyot SL lo hitte bile toledi jeyegoi mui hoyong na, idu toledi ele, toledi close gurile mui nigili jem mui, patte first-e jekkene ecche sekkene uguredi jeyede siyot mui book guri jeyongoi de ai. Te iyot hitte bile toledi ecche delta gamma, iyot so ebo song noi eje, ebo song idu SL lori do, ittun iyot hitte ecche, iyot ole delta gamma theta vega, e sini region age senette iyot SL lo age dore hibile. Te mui iyot age dore nigili jeyongoi de ai de. Te judi option selling mane pass oyede ai, hitte bile pass oyede ikkong, iyot degongotte option selling bej agonne. Senette ai volume-ot. Te sinoi dibe trade dicche, dinno dibe trade olo. Te sinoi. Te bekkunore juju ar pattoru to janine mui mane video bo iyot thum guri dongotte ai.